aziz teleseyirciler! Diqqatıñızğa Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada sizler içün men Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümatlar. İstanbulda 23-nci Dünya energetik kongressi öz işini başlay. Timirâsov adına Qazan universitetine kiriş kampaniya başladı. Saraylı Qıyat köy şurasında damartılarnıñ sıñırları belgilendi. İçki qasabada içki nağmeleri festivali olıp keçti. Qızıltaş futbol taqımı nevbetteki maçnı oynadı. İstanbulda 23-nci Dünya energetik kongressi öz işini başlay. Onıñ iştirakçileri 85 memleket vekilleri olacaq. Kongress çerçivesinde Rusiye Federatsiyası prezidenti Vladimir Putinniñ çıqışı da beklenile. Bundan da ğayrı, devletimizniñ başı Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ile körüşüvni de keçirmege planlaştıra. Subet ketişatında eki memleket liderleri Rusiye ve Türkiye arasında munasebetlerni ve dünyada olğan eñ müim meselelerni muzakere etecekler. Qayd etmek kerek ki, keçken sene Türkiye arbiy ava silâları Rusiye uçağını urğanından soñ Vladimir Putinniñ Türkiyege ilk ziyaretidir. Timirâsov adına Qazan innovatsion universitetine bugün kiriş kampaniya başladı. 70 Qırım devlet ve munitsipal hızmetçileri menecment esaslarını ögrenmek içün öz vesiqalarını tapşırdılar. Tafsilâtlıca levhamızda. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Tatarstan Cumhuriyet Prezidenti Rustam Minnihanovnıñ qol tutuvı ile Qazan innovatsion universiteti yanında Qırım devlet ve munitsipal hızmetçileriniñ ögretilüvi içün unikal programma teşkil etildi. Первый этап проекта завершился, в этом году 30 magistrantов завершили успешно образовательную программу, и по руководство Республики Крым обратилось к президенту Республики Татарстан Рустему Нургалиевичу Минниханову с инициативой о продолжении проекта. Эта инициатива была поддержана, и сегодня мы начинаем реализацию второго этапа этого проекта. Будем осуществлять прием документов магистра... на обучение в магистратуре по направлению менеджмент государственной и муниципальной службе 50 представителей Республики Крым. Yaş cumhuriyet içün 1914 senesi bu leyha pek zarur edi. Bu sebepten unikal tasil programması işlep çıqarıldı. Bu programma nazariy derslerden ğayrı, real ameliyatçılarnı celp etti. Misal olaraq, Tatarstan Cumhuriyetiniñ nazirlikler ve idareler reberleri, beliy iş hadimleri, olar dersler keçirdiler. Конечно же, это неоценимая помощь, неоценимый вклад в развитие Республики Крым, поскольку действительно кадровый потенциал, он обеспечивает будущее и социально-экономический рост, и обеспечивает также решение вопросов в области межнационального согласия. Поэтому, конечно же, вот та помощь, которая сегодня нам оказывается, она, безусловно, имеет огромное значение. И именно в связи с этим вот в рамках продолжения вот тесного сотрудничества двух республик и было предложено Республике Татарстан со стороны руководства Крыма продолжить этот проект. И мы, конечно же, очень благодарны, что этот проект работает. У нас сегодня есть реальная возможность подготовить вот за ближайшие два года еще около 50 специалистов. Я уверен, что те которые, может быть, не пройдут по каким-то причинам отбор, обязательно будут включаться в определенный резерв, у них будет возможность попадать на новый поток. Мы будем делать для этого все. И, конечно же, я уверен, что те взаимоотношения между Республикой Крым, Республикой Татарстан будут только развиваться, вот не только в области образования. Мы знаем, что есть масса других проектов, которые осуществлялись. Ну и, конечно же, мы возлагаем большие надежды, что вот сегодняшний проект, он как минимум даст нам возможность подготовить несколько сот вот таких кадров, нужных для Крыма, нужных для России. Qazan innovatsion universiteti Tatarstan Cumhuriyetiniñ eñ mükemmel beş universitetleri sayısına kire. Bugün bu aliy oquv yurtunda 70 insan tasil almağa istey. Amma böyle imkâniyet tek 50 Qırım sakinine berilecek. Nariman Tarsinova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köy şurasında damartılarnıñ sıñırları belgilendi. Hatırlatamız, evel Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ emiri ile. 3390 grajdan şahsiy qurucılıq içün yer damartılarını elde ettiler. Bu sene Qırım içün temsil taşığan vaqia yüz berdi, topraq ile bağlı mesele çezilip başladı. 2014 sene cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ emirine köre topraq komissiyası yaratılğan edi ve çalışıp başladı. Onıñ reberi vitse-premyer nazir Ruslan Balbek oldı. Komissiyağa em de profil idarelerniñ, nazirliklerniñ vekilleri, cemaatçılıq ve çeşit seviye mebusları kirdi. Grajdanlarnıñ qanun boyunca topraq ayırıluvınıñ aktiv işi başlandı. Episi ceryanlar añlayışlı ve açıq-aydın oldı. Elektron nevbet işançnıñ yüksek seviyesi aqqında şaatlıq ete. Narazılıq aktsiyalar iştirakçileri akimiyetke işandılar ve akimiyet olarnı aldatmadı. Oçen bolşoye sobıtiye, potomu çto mı stoyali devyat let, daje uje desyat. И сегодня это, да, большое событие, особенно для нас, для молодой семьи, для интернациональной семьи, как, в принципе, весь многонациональный Крым. Хотелось бы поблагодарить от нашей маленькой интернациональной семьи э, главу правительства Аксенова Сергея Валерьевича и Бальбека Руслана Исмаиловича и всех людей, всю ихнюю команду, которая занималась вот этим земельным вопросом, потому что для всех людей, кому дали участки, и весь вот этот процесс, это очень важно. Особенно вот для молодых. Нам есть к чему стремиться, будем продолжать свою стройку и будет где жить. Çoq yıl devamında ilki de eñ keskin mesele, topraq meselesi Rusiye qanunlarına binaen, öz qanuniy ve ameliy yolunı taptı. Topraq damartalarını alğan birinci 3390 grajdan akimiyetten de olarda muhtac ediler ve olarnı almağa aqları bar. Ve bu ceryan devam ettirilecek. В этом году произошло знаковое событие в том, в том плане, что мы наконец-то после многих лет получили решение на участок земли. Сегодня мы собрались здесь второе радостное событие. Это определение границ наших, наших участков. Поэтому я хочу поблагодарить наше, руководство нашей республики за их заботу, которую они проявили, и последовательность в их решениях. Имея свой земельный участок, мы наконец-то сможем начать свое жилищное строительство, обеспечить жильем себя, свою семью, своих детей. А это перспективы нашего будущего, себя и нашего народа. Topraq komissiyasınıñ iş gruppası narazılıq aktsiyalar cedveline kirsetilgen episi massivlerni aylanıp çıqtı. Ve er bir insan bir ya da bir topraq damartasını almağa aqqı barmı, yoqmı, bunı belgiledi. Bundan ğayrı, iş gruppası kapital qurucılıqnıñ episi obyektlerini dolanıp çıqtı, vaqtınca tiklengen inşaatlarnı ögrendiler ve malümatlarnı elektron bazasında reviziya keçirdiler. Qırım akimiyet vekilleri qayd eteler ki, Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurası ögündeki komissiya topraq meselelerinde açıq-aydın munasebetler qurmaq boyunca öz işini devam etmekte. Safiye Şukurova, Asan Ebibulayev, Edem İsmailov, Millet içün. Oktâbr 8 künü Qırımtatar asabalıq müzeyiniñ hadimi Elmira Çalbaşeva bu dünyanı terk etti. O qısqa ömür devamında halqımız içün çoq hızmet etmege yetiştirdi. Eki biñci seneden başlap Elmira Çalbaşeva Qırımtatar müzeyine öz faaliyetini bağışladı. Kün-künden o eksponatlarnıñ qıdıruvı ve çeşit sergilerniñ teşkil etilmesinen oğraşa edi. Müzeyde o üyken hadim vazifesinde çalışa edi. Bizim muarriyetimiz Elmira hanımnıñ qorantasına teren taziyelerini bildire. Merhum Allahnıñ rahmetinde olsun. Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komiteti Qırım Cumhuriyetiniñ milletler birligini pekitmek içün devlet programmasınıñ kerçekleştirmesi çerçivesinde reabiliştirilgen grajdanlar içün mesken evlerniñ elde etüvi boyunca leyhalar planlaştırıldı. Ayırılğan paralar Qırımnıñ daa bir regionı elde etmedi. Годовой объем средств э, запланирован в размере 234 миллионов. В сентябре Госкомнацем проведено финансирование 9 муниципальных образований на сумму 58 миллионов рублей. В октябре запланировано финансирование в объеме 142 миллионов рублей. Однако на сегодняшний день вызывает обеспокоенность э, вопрос освоения данных средств на уровне муниципальных образований, в связи с чем э, мы обращаемся к администрациям городов и районов Крыма по активизации работы, связанной с выполнением основных показателей государственной программы по данному направлению работы. Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi Qırım territoriyasında terakt azırlanuvında qabaatlanğan Yevgeniy Panovğa ve Andrey Zahateyge aps müddetini dekabrniñ onuna qadar devam ettirdi. Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi avgustnıñ on birinde Qırımda teraktlar azırlanuvında qabaatlanğan Yevgeniy Panovnı ve avgustnıñ on üçünde yaqalanğan Andrey Zahateyniñ müddetlerini eki ayğa devam ettirdi. Evel Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti Qırımda teraktlarğa yol berilmegeni aqta haber etti. Olarnı Ukraina Mudafaa nazirligi idaresi azırladı. Qırım uquq qorçalayıcı organları menbaalarınıñ malümatlarına köre, yarımadada diversiya azırlanuvı aqta iş boyunca yedi insan yaqalanğan edi. Bunen beraber, Ukraina akimiyeti er bir qabaatnı red ete ve bunı provokatsiya dep adlaylar. Şimdiki Ukraina akimiyeti tek bu sene halqtan on beş milliard dollar hırsızladı. Em de bunda prezident Pötr Poroşenkonıñ ve premyer-nazir Arseniy Yatsenükniñ yaqınları qarışqan. Bu aqta Kiyevde Bütün Ukraina antikorruptsion forumda Valentin Nalivayçenko bildirdi. Daa yaqın vaqıtta Ukrainanıñ havfsızlıq hızmetiniñ yolbaşçısı, bundan evel ise Yevromaydan iştirakçisi, birinci şahıslar biznes ile oğraşqan memlekette habarcılıqqa qarşı faaliyet ola bilmez. Men aytam ki, em prezident, em premyer etrafı, Genprokuratura reberligi habarcılıq ile zararlanğandır. Endi Ukraina Natsbanknıñ reberligine yetti, tek tüşünip baqıñız. Paralarnı harsızlap, olarnı ofşorlarğa keçirip, öz korruptsion faaliyetine paralarnı masraf eteler, dep qayd etti Nalivayçenko. İçki qasabada İçki nağmeleri adlı altıncı regionara qırımtatar medeniyeti festivali olıp keçti. Tedbirni Milletlerara munasebetler bölügi teşkil etti. Merasimde Qırımnıñ 12 rayonınıñ istidatlı balaları iştirak ettiler. Tafsilâtlıca Safiye Şukurovanıñ levhasında. Er yıl keçirilgen İçki nağmeleri adlı festival Qarasuvbazar, İslâm Terek, Qurman, Cürçi, Saq rayonından, Sudaq, Aluşta, Kefe ve Eski Qırım şeerlerinden yüzden ziyade iştirakçilerni topladı. İçki nağmeleri adlı festival çerçivesinde iştirakçiler qırımtatar milliy yırlarını ve oyunlarını icra ettiler. Festivalniñ teşkilâtçıları aytqanına köre, bu festivalniñ maqsadı qırımtatar medeniyetini saqlamaq ve inkişaf etmektir. Целью нашего мероприятия является сохранение культуры крымскотатарского народа, ее развитие, популяризация и обмен опытом, наработанным между муниципальными образованиями Республики Крым. Данный фестиваль у нас проводится уже в шестой раз. С каждым годом у нас число участников увеличивается. И я планирую, что мы на следующий год уже будем выходить на уровень республиканского, чтобы можно было приглашать гостей из других субъектов федерации. İçki qasabasından kelgen 16 yaşlı Alen Abtişayev kemane çalıp, seyircilerni ayrette qaldırdı. Soñra ise milliy yırlarını icra etti. Alen, Çaykovskiy adını taşığan oquv yurtunıñ studenti. Я занимаюсь на скрипке с десяти лет. Сначала родители отдали в школу музыкальную сестру, и я смотрел, как она играет, мне тоже захотелось, и я пошел по ее стопам. Надо прочувствовать произведение, войти в образ и жить этим произведением во время. Eski Qırımdan Haytarma ansambli festivalde ekinci sefer iştirak ete. Biz bu festivalni pek begendik, onıñ içün ekinci kere iştirak etemiz. Bizim şeerimizde çoq istidatlı talebeler ve balalar bar. Onıñ içün biz mında kelemiz ve Alla qısmetse daa kelecemiz. Jüri azaları neticelerni çıqarğan vaqıt festival iştirakçileri beraberlikte yırlar yırlamağa ve oyun töşemege devam ettiler. Böyleliknen seyircilerge güzel keyf bağışladılar. Soñunda episi iştirakçiler fahriy yarlıqlar ile mukâfatlandılar. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Yaltada ermeni medeniyetine bağışlanğan festival olıp keçti. Merasim Qırım ermenilerini ananelerini ve urf-adetlerini saqlamaq maqsadınen keçirildi. Tafsilâtlarnı bizim mühbirimiz bile. Yalta kenarında üçünci kere festival olıp keçirile. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, böyle tedbirler Qırımnıñ imicini populâştırmağa ve pekitmek sebebinen keçireler. Мы показываем сегодня наши танцы, обычаи. Приехали армяне практически с нашего федерального округа, Южного, практически со всех городов. Приехало четыре ансамбля. Это ростовский, армавирский, наш крымский ансамбль. Значение какое? Только одно, чтобы мы знали лучше друг друга, крымчане, и не только, и люди, которые отдыхают сегодня на набережной, видели, приобщались, чтобы мы дружили друг с другом, могли показывать лучшие стороны свои, ходить друг к другу в гости, праздновать, радоваться, веселиться в сегодняшний прекрасный такой солнечный день на набережной города Ялты. Musafirler içün meraqlı programma azırladılar. Artistler teatr taqdimleriniñ numayış ettiler. Bu merasimde ermenilerniñ urf-adetlerini ve medeniyetini tasvirlediler. Для нас быть как бы в гуще событий, для нас это большая честь и наша национальная обязанность в этой многонациональном, в этом Крыму, чтобы представить свое искусство, свою историю. Ansamblniñ reberi Aram Grigoryan bildirdi ki, Rusiye Federatsiyasınıñ akimiyeti ermen halqınıñ medeniyetiniñ inkişaf etilmesine yardım ete. Мероприятие проходит постоянно. Я думаю, сейчас российское государство проявляет должное внимание развитию культуры национальной, поэтому, можно сказать, каждый месяц проходят определенные мероприятия, но в этом мероприятии в данном случае приурочено именно к этому вот историческому явлению, как генуэзцы называли. И самое главное, что мы также такими мероприятиями в Крыму в межсезонье хотим развивать событийный туризм для привлечения к наш полуостров отдыхающих. Tedbir devamında er bir musafir aşçı master-klasslarınıñ ziyaret etip, çeşit yemeklernen sıylanmağa imkânı oldı. Muhammed Zekiryayev, Abdulla Acı-Osman, İbraim Ganiyev, Millet içün. Aqmescitte Bütün Rusiye A sınıfınıñ finalı olıp keçti. Bu yarış SSR devriniñ boksçısı Pedro Saez Benediktonıñ hatırasına bağışlandı. Bu turnir endi 37-nci kere ötkerile. Rusiyeniñ sekiz regionından sportçı turnirniñ prizörları oldı. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Boks boyunca Bütün Rusiye yarışı Aqmescitte oktâbrniñ beşinden sekizine qadar keçirildi. Ğalebe qazanmaq içün yüzden ziyade sportçı küreşti. Yarışta Qırım, Moskva, Krasnodar vilâyeti, Dağıstan ve Çeçenistan Cumhuriyetinden boksçılar iştirak ettiler. Teşkiliy komitette er bir sportçınıñ ihtisasiy imkânları belgilendiler. Сегодня в финальных боях, из десяти финальных боев, боксеры представлены 11 регионов России. Ну, естественно, крымчан много. Вот. Поэтому я думаю, что турнир удался. Категория 10 победителей. И каждый боксер будет награжден медалью, дипломом. Yarışta Qırım Cumhuriyetini Arsen Ablayev taqdim etti. O, 64 kilo çekiminde birinci sefer iştirak etip, ğalip çıqtı. Genç boksçı endi 150 küreş keçirdi. Onıñ aytqanına köre, bu küreş eñ qıyınlardan biri oldı. Эмоции только положительные. Я первый раз боксировал 64 килограмма. До этого я боксировал 60 килограмм. Как бы для меня это новое, но тяжело все равно. Больше уже масса, все такое. Ну, бой был тяжелый финальный. Ну, одержал победу. Соперник, да, хороший мальчик, финалист мира, он в Киеве был, мастер спорта. Sportçılarğa qol tutmaq ve olarnıñ işlerini seyir etmek içün Ukrainada nam qazanğan sport ustası, olimpik çempion Aleksandr Usik da keldi. Onıñ qayd etkenine köre, boksçılar küçlüler, amma daa çalışmaq kerekler. O em de Arsen Ablayevniñ küreşini de tefsir etti. Неплохой парень, хорошее чувство дистанции, но он надо, надо работать. Ну, я видел его предыдущие бои. Молодец. Хороший турнир, но есть свои подводные течения, которые делают люди. Это плохо. Seyirciler episi küreşçilerni büyük meraqnen seyir ettiler. Turnirniñ soñunda episi ğalipler medal ve kuboklarnen mukâfatlandılar. Em de sport ustası namını qazandılar. Safiye Şukurova, Alime Kaybulayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Crimea GP serlevalı halqara qoşu yolunda Kezlev şeeriniñ yanında 2016 senesiniñ parlaq areketli ve süratlı araba vaqiası yüz berdi. Bu aveskârlar ve mütehassıslar arasında Time Attack 2016 qoşu seriya çempionatınıñ final basamağı. Time Attack 2016, bu araba sportunda çoqusı pilotlar içün qoşu seriyasında birinci basamaq oldı. Er bir iştirakçiniñ esas maqsadı, qoşunda eñ güzel vaqıt köstermek. Bu çempionatnıñ teşkilâtçısı Denis Zatsarin bu aqta biz ile tafsilâtlıca paylaştı. Машины делятся на классы, будет несколько классов. Это сделано с той целью, чтобы слабый автомобиль не соревновался с очень сильным. У нас на сегодняшнем мероприятии будет три класса. Первый атмосферный турбопро. Первый класс это обычные городские машины с объемом до 3 литров. Атмосферный это более модифицированные машины. И турбопро сильно модифицированные машины с объемом более 3 литров, либо но на профессиональных шинах. Tedbirde ellige yaqın sportçı iştirak etti. Aleksey Dovgan aytqanına köre, o, aveskâr sportta 2008 seneden berli. O, endi bir qaç kere avtoyürüşlerde mukâfatlar qazandı. Bu yılı da çempionatnıñ finalında öz küçlerini sınap baqmağa keldi. Получаю удовольствие, конечно, желательно занимать призовые места, но как получится. Time Attack 2016 adlı avtoyürüş çempionatınıñ final basamağınıñ teşkilâtçısı Stanislav Arhanov kelecek yılğa öz planları ile paylaştı. На будущий год планируем тоже с, самая серия, серия, значит, Time Attack, она будет из шести этапов. И сейчас мы разговариваем с руководством трассы, общаемся. Руководство трассы нам пообещало заасфальтировать прилично большой участок, положить асфальт. И, возможно, в следующем году будет в Крыму первый этап дрифта на более-менее профессиональном уровне. Вот. Если все получится, будут участники из Крыма, с Краснодара, Сочи, возможно, даже из Москвы. Ğalipler sponsorlardan qıymetli bahşışlar ve ediyeler ile mukâfatlandılar. Sabriye Halilâyeva, Sultaniye Mecit, Enver Umşeviç, Millet içün. Bağçasarayda Drujba stadionında Qırım futbol birligi kubogınıñ nevbetteki matçı olıp keçti. Bu matçta Qızıltaş ve İstoçnaya taqımları körüşti. Matçnıñ neticeleri aqqında bizim levhamızda seyir etiñiz. Qızıltaş futbol taqımı ve Orqapınıñ İstoçnaya futbol taqımı birinci sefer körüştiler. Oyun pek mürekkep oldı. Birinci matç 0-0 esap ile yekünlendi. Qızıltaş taqımınıñ idmancısı Fevzi Ebubekirov bildirdi ki, oyuncılar bu matçqa israrlıq ile azırlandılar. После первого тайма счет 0-0, ну, нам тяжело, очень тяжело дается игра. Ну, по чемпионату могу сказать, мы идем на пятом месте, сыграли 4 тура, выиграли 3 игры, одну проиграли. Ekinci matçta ise İstoçnaya futbol taqımı eki gol urdı. İstoçnaya taqımınıñ prezidenti Anatoliy Homenko qayd etti ki, Qızıltaş taqımı ciddiy raqiptir. Играем с командой Кызылташ. Команда очень хорошая, интересная, тяжелая. Команда хорошая, но удача на нашей стороне. У них было моменты, ну, футбол еще должно быть немножко везения еще. Futbol aveskârları taqımnıñ 12 oyuncısıdır. Şu sebepten olar futbolcılarğa qol tutmaq içün keldiler. Bizim içün ebet biz ğalip olmadıq, amma men bellesem ögümizde bir mesafe bar, çalışmamız kerek. Arqadaşlar yahşı oynay, amma er kes kendi başına oynay, bir taqım çalışması kerek ve biraz cesaret kerek. Çünki top tepeler, kele top neniñ qaleciniñ eline tüşe. Azçıq cesaret kerek. Qızıltaş taqımınıñ kapitanı Halil Hayredinov qayd etti ki, oyuncılarğa daa çalışmaq kerek. O emin ki, kelecek oyunda Qızıltaş maksimal seviyesini kösterecek. Играли как могли. Какие-то моменты просто не смогли реализовать. Вот, ну, есть над чем работать. Ну, я думаю, будем, будем работать. Надо выигрывать, радовать, то есть болельщиков и руководство команды. Oyun 2-0 esapnen yekünlendi. İstoçnaya taqımı ğalip çıqtı. Sultaniye Sitakaeva, Edem İsmailov, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdiki vaqıtqa bu episi malümat. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.